Rona rastu chini wo Snapte chichim unspe Carol Nollag Cheathrú Ghaeltachta is Aglo Isolde winge bragar Turkey agus rulas Achar hinne de seo inua So lena no glana his is brani Kan for Paulu swen No tas and Nicholas Erichley While a land front of me she's very new Ga pasja branu spare A sola rinya vegetcher sanier Mars in the Mollandy van Abucho Dogini edero bishan Kegaracha Gomenix Kalor Nollag Hello a charja, to Soilse ogin go over fad a conialt go mai. Tamid bait le Feirste a car faoi wormraich. Is tria nachhfuil muid avalta bheith ceileoirí in seo le chéile mléana ach bé muid fós I ceileoirí. Dírí len hac le chéile agus clár tras álainne il danach a chur le chéile. Agus tá seo mar thoraigh ar an eachtais có brithe atá an seo in sa Cheathrú Ghaeltachta. I glár na bliana seo, bei scoith na himachtaí agin agus brim se lehan acaíon Feirste. Go muid buchas mór ó chraí leis na partneri ar fad a choibrí leis néala seo a chur faoi wormraich agus Feirste go muid ar muithis leis na muonathirí a bhar an takeíocht leanúnach doing le na náirtear cóirle álainn thuis ceardéireann, cóirle bhil Feirste, fóras na Gaeilge, rinn pobl, ciste oidhreachta na carna thar náisiúnta agus ciste in éisteachta na Gaeilge. Is féidir le cóp de chláir na Fleidhe a Fhleadh ó sío idirlín sogaine ar www.culturland.ie. Connig síol amach ar na main sosialta Feirste a chairde. Go dtí go bhéile chéile a réist, beú Nollag mhór waigh tuairg éire. Díomh is me sé déal an chraim las faoihaimach or is na Gaeilge. Gíam gach ra ar an Culturland agus éad reachtail Fleadh Feirste ar lína an mléana. Cé go méid sin dúlanach ní le áras a bhí annach go méid ócaid den Skyhan, mar bhí na gcónaí na ócaidí na Culturlanne. Tá méid súil go mór leis. Ho, ho, ho! Is Mr. Daddy na Nollag. A Mr. Rasha. A Mr. Iron. Agus is Mr. Roxy Rudolph. Agus ní higlan fannach a bheith páirteach in Fleadh Feirste mléana bei Rosie Rudolph agus an rúlia búlia ag teacht ag telefís sogatsa I mína Nollag seo. Nollag hana ahan danya! Tá Culturland magadam ó féach trotha bliain ar an ód in fiche héan agus ag Fleadh Feirste mléana tá muid a gáil siar ar bhuairing na smaointí le cuid na daoine a bhí ag obair an seo nó a bhí mar aistóirí le haislín géir bei scialtaí agin faoin obair ilgréithach a bhí ar Seoladh acu agus faoin na heachtraí a bhí gáil ré ar cúlan staite. Buinnig I soltas agus Nollag mhór waigh agaibh. Támuid bait a bheith mar chuid de Fleadh Feirste an seo an RSC Canada a rís mléana. Bei scéal RSC Canada a hentin jogin bei ceolchorm le barí chur agus Gráinne Holland a chean an seo an RSC Canada níos luchas sa bblion seo agus ar an bblion seo chaite. Is ionteach dúin a bheith mar chuid den éile seo I meas na hagraíochta iontacha a bheits a chur imeachtaí na scoith ar siúil ar lína don phobal chun sult ó bhaint astú. Gíimiid gachra ar an lá agus támuid ag súil go mór a bheith mar chuide a rís mléana an seo an RSC Canada. Tá Fleadh
éagsúil a gin mléana ach tá muidir súil go mór le fáilte a chur roimh ag an Fleadh. Mléana beidh ceolcharm speisialta a gin, beidh scoth na ceoltarí ar nó Zoe Conway, Brí Seanbell, a déalní Curran, Kieran Quinn agus go leor eile. Bíigh lenar ar níthe agus bunig Soilse. Dírí bh cháirde is me se cúslan ag léam agus me se ag gabar mar if gach tionscail le conan na Gillian. Tuiluthe raina rá am léana go mé muidir ghlachaí páirte Fleadh Feirste. Mar chuid de Fleadh Feirste, bé muidir Johnny Sholadh ifigil ar an CEO ar a tóca agin, don tionscail oireachta agus star, cléichlú cultar agus an conraí. Tionscail a tamoinithe ag an chiiste oireachta. Tá muidir dúil go mór leis agus tasúil ag an goméisih linn. Agus báchad muid go leidir díobh fásta súla chaithí ar na himachtaí éagsúla eile atá ar fáil le linn Fleadh Feirste. Ní hiaglann fannacht le ar imachtaí de daoine yoga a rinslih, Beidir le linn i gáil de ceirdaíach na Nollag, bunaithe ar ábhar mé gapil duine sa teach agus tá scéalaíocht speisialta a gin le Maraseth. Tá hasúrain an ócáid seo a chur mar láthair mar chuid de Fleadh Feirste mléana sé sin agalú le pádaí go mléanain príomh-agarthúir an Ochlóra nua an Concise English-Irish Dictionary a tháinig ar an tíal ar na málamh Ón O'Neill an Crealtúir agus an Tuirisiúir radioáilte a bheits a chur agalú ar fádraigh agus táid ag dúil go mór leis. Fleadh Feirste a reachta agin ar lína am léana, chunig í súil amach duna himachtaí iontaithe ar fad a bheits an. Linn an áiritear an teismint Salanne leis an grúpa The Drawing Journal. Dígh Soilse me géir an seola radioáilte cé a seop go híana FM agus tá muid ar bís am léana Fleadh Feirste. Tá muid ar bís bheith páirteach an si agus fásta bheith mar partnerí leis an éile am léana partnerí na main. Blian ar mura blian chorach a bhí an sa bblion seo agus mar sin de tána féiltí seo agus leití Fleadh Feirste an táhaach rud a mé muidir dúil leis agus muidir go le drón na Nollag cinál tús na Nollag dúine agus tá muid ar bís bhil sé an am léana. Chunig súil ar na main húisiilta agus bí géisteach linn le haid agalah agus go leor eile buinte leis an éile agus fásta imach faoi le a bhíon mar chuid de Fleadh Feirste. Cé go bhfuil muid strichte faoi láthair tá súil a gin go méid oscailte arís ganhfuil. Tá muid go fáilann seo ag obair gach aine sathairn agus dúnach le bí a chur ar fáil an iompar amach agus tá seirbhís seachada an Cumáid. A gíníhuiisle a cháirde agus a Feirste, tá fáilte róhann seo go dtí cultúran macadam ó fia, mar fart a Fleadh Feirste be muidig déanú an rud ágamsa an tradiisianta ar neu lasú na Soilse. Tá muid dhéanú go a friúla míana, mar ní hiaglann bheith le cheile ar a dráchhuir an scaftí móra, agus tá cinnte gur bhaid lebhse i lig a bheith seo an mór slúite, a muí íche fuair geimhrí mar seo ar mhóthar na bháil. Ach sebh sin na sí Soilse go té teolaí cáis téine. Tá me se an seo me heicúhan agus méid a gáil a lasú na Soilse. So, go lua, tá me agsú le mór speisialta. Béim ar an mór me heiganta me. Le cáta dearag, fés agháin, réine a rua agus sleamhna an bheig. So, chuirigh fáilte, le Soilse sin an Nollag a lasú, na bliana seo. Cé hasa? Is me se Luigín ó Lee. A cáhfuil Santa? Ó, ach tá ar iadín na Nollag féin díine dhéanú nó margar siad a dtíar conal tá sé ag Seoladh ní chréad se na fáib na bhíoga. Agus féidir le an scéal amla acail in Rosie, Rudolph agus Rúile Buile. Ag Seoladh. Ach, bhí Santa le bheith an seo le Soilse na Nollag a lasú agus tá na páistíí go fanart agus tá sin lig na sí Soilse mar dúirt me go deas té teolaí go déon dóid in iad a linn Soilse na Nollag a lasú. Beidir go ndeanú tasa? Hoca leat san na Soilse lasú an bhfuil tú abalta contas? Cinse? Faoi. Well, ní hálaid ar a headhuiir mar dúirt me gcónaí seo bé cleacht ógain. Tógad sa an cripadríochta agus tógad a láha déanamid contas ó na 5
go dtí na chéan, agus nar a cloiste tú a chéan, agus ben na páistí lig Soilse contas Feirste, 5 go dtí na chéan, Brian Crippa agus lasí na Soilse lig bóthar na bháil in sa Cheathrú Ghaeltachta mar bh dríochtan. An bhfuil tar ré? Tá, an bhfuil sibse ré a Feirste. Mai go leor, inis, lumsa, a 5, a 4, a 3, a 2, a 1. Ní hiagla an foran al Soilse taine hon. Sin rud a ton, tá méid gobar leis an na daoine cearna le 5 na 7 na 10 agus ní sé fómlaí go fáile acu an dá le Soilse lasú. So, Lúidín a chara, buimiid tríal a bhaine le a sin, man ar bheiste leat. Tá Crippa agad go fáil? Tá, faoi. So, a Feirste, inis an uair se chuidigi sibh, scartí chi má go hard ón na 5 go dtí na chéan. Mai go leor? So, a 5, a 4, a 3, a 2, a 1. Oh! Buíos le díobh a dhéadú. Atos ná! A Feirste a cháirte sinna go bhanis bóthar na bháil i Cheathrú Ghaeltachta bhfuil Feirste faoi Soilse na Nollag. Chuinnig súil géad amach den na himachtaí lig bheits ar siúil ar líne go féireúil do Fleadh Feirste. Ó Cultúrlann Macadam ó Fia ón foran na ligan seo agus ó ahananne in sa Cheathrú Ghaeltachta agus ó Lúidín Lí Nollag waith mhór agah a lig. Nollag honna!